खुलुमका नि channel jenai tongnai dong kete nong lam sogo khabai beke phaji tini ang nong ni bagai tekaisa somung video tui phaikya omoge sinti prasani chamung ni bisingoi sini bumui mui okra obo norok je baksa ke saimana baksa saimena ke norok ani video no nai tongdi ana o video ni bisingo norok saimana sinti prasani chamung ni bisingoi bumui okra obo norok no sing bhake song tei abo norok nai tongdi muya sakoi songan sigang sung muya no homtuloi nyanai ke homtuloi nyamani pore sung songnai ta sakoi songan sigang sung ko muya sakni tamsini ko thapla no sung iko sakioi ne oro tuirui ton ka thapla beti ben sung songnai kita yang kakumuk sunya ready khai to ni jak chakir nam bagai ngana sing hotel baka kataw kadi rekha kataw kakumuk tanacha na bagai oro sing mairung pisi somi rekha ge mo kozung khatang modo karna kano holi renai sing tawo kakumung nai ko tanai chongo chakir na bagai tanai chongkha sini kakumung tandacha ada tamu terus semua tahu hanya hanya si sunya pinai bono somani karon ke dewaisa bini je tan mani a beklap gora gora masen bagai sing manawo terus semani sing dal chakhai or nam bagai dal no sui jamo ton rijak sini ko chakhai jalmani ko chakhai kita usung kora au khainai oro lukrani kalai tabu nam bagai sakinya naja tabu ora tei dalaguri nai tawa za khitol mana sing thabo box dirka sing tabu mosol resinai sini chakri kisi kutungan cengkha sing ta oro muya risinai komplit na muya no tabu oro dal kisine risinai we are tan kha ta themu mutlinya sang ko sine chakri ori risinai sin chakoi ko tu chongkha nugui mang khana pere mari risinai sing tabu oro somri risini sin chakriyo tabu kakumung risinai kakumung ya gulo
teki sengbono kutubunya nai kabok sengchina sakhiyo hasing blai de nai hasing blai remani karon gaga motomu chongo ta hasing blai rom por sita bono koli de nai sini mui rok babang thik baikya somrok nang baikya ke tabu gor sing awon dir sinai awon nupro kolui mata kolong mata go ka awon jate bethap ngetike bentak aham ke kol nai chapiya thok nai kisa thok ga ke mui phan silo gi chogui jongo phan bagi thogri chau sung chapiya mung kha tabre ding thang ka hai nong nang kok sana nang pio pai thogo ani o channel no jodi jajogi jong khang ka ani channel no subscribe khaji te like khaji te nong friends song share khaji ke ang no support nango ke pai to ke kisi kok sana musung rok no ang to ashe kok rok to sana rengya ka ani kok samarok saya to ka no na kaldi ke asung no hambai nok te nai chung ran video no te bote kaisa video bai nong no next time malai lai ne hambai